bersatu, kenapa sudah dari zaman empat kerajaan kita berada di akhir masa. Perhatikan tanda yang dinubuatkan dari zaman empat kerajaan. Perhatikan tanda yang dinubuatkan, kiamat hampir tiba. Kerajaan Babylon yang pertama, lalu kerajaan Medo dan Persia, kerajaan Gerika pun berkuasa, Romawi purba perintahkan dunia. Perhatikan tanda yang dinubuatkan dari zaman empat kerajaan. Perhatikan tanda yang dinubuatkan, kiamat hampir tiba. Kerajaan besi dan tanah liat terpecah lalu berakhir sudah. Drama besar apa sesudahnya? Kerajaan Kristus selama-lamanya. Perhatikan tanda yang dinubuatkan dari zaman empat kerajaan. Perhatikan tanda yang dinubuatkan, kiamat hampir tiba. Salam damai dan shalom buat saudara-saudara sekalian. Puji kepada Tuhan di atas kemuliaan dan kebaikan-Nya karena dapat bersama dan memimpin kita di dalam mendengarkan firman Tuhan pada waktu ini. Semoga pelajaran ini dapat memberikan nasihat yang baik buat kita pada hari ini. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Allah Bapa kami, Yesus Kristus yang penuh kasih, berkatilah kami saat mendengarkan firman-Mu ini, agar kami mengerti nasihat-nasihat. Terima kasih ya Tuhan, di dalam nama Yesus kami berserah. Amin. Saudara-saudara, firman Tuhan berjudul Parut, Oktober 28. Mazmur 147 ayat 3. Ia menyembuhkan orang-orang yang patah hati dan membalut luka-luka mereka. Keluarga Sonnenberg pergi bercuti ke Maine, Amerika Serikat pada 15 September 1979. Mereka sedang berhenti di pondok tol apabila tiba-tiba sebuah lori seberat 40 tan merempuh kendaraan mereka. Dalam beberapa saat, kereta mereka dibakar api dan setiap penumpang mengalami banyak luka terbakar dan luka. Antaranya yang paling cedera parah ialah Joel, si kecil yang berusia 22 bulan, yang seluruh badannya hampir melecur teruk. Walaupun kendaraannya teruk, dia berjaya bertahan dan terpaksa menjalani lebih daripada 40 pembedahan. Pemandu lori melarikan diri selepas kemalangan itu tanpa mempedulikan apa yang berlaku. Bagaimanapun, 19 tahun kemudian, dia telah ditangkap dan dibawa ke mahkamah di mana
Dia mendengar keterangan setiap mangsa. Kami semua mempunyai parut, kata ibu. Saya datang untuk mendengar dia berkata, saya meminta maaf, kata bapak itu masih menderita. Di manakah keadilan? Tanya Joel. Wajahnya yang cacat menampakkan kasih dan belas kasihan. Namun tidak seorang pun daripada mereka berhenti di situ. Selepas menyatakan kesakitan, mereka masing-masing menyimpulkan dengan berkata, saya memaafkan Anda. Mereka telah memaafkan lelaki yang kerana kecuaian telah menyebabkan mereka begitu menderita dan telah mencuri zaman kanak-kanak yang tidak bersalah dan mentah. Walaupun begitu, parut akan kekal sebagai bukti senyap tentang pemandu yang tidak bertanggung jawab dan cuai itu. Kecuaian juga boleh memudaratkan manusia, dan walaupun tidak disengajakan, itu tidak bermakna akibatnya kurang serius. Namun begitu, Joel Sonnenberg menemui balas balsam untuk lukanya. Oleh itu, dia menyatakan kasih karunia Kristus tidak mempunyai had. Kasih karunia Tuhan yang tidak bersyarat bukan sahaja menyembuhkan lukanya, tapi juga membawanya kepada pengampunan dan membawa makna dalam hidupnya. Jauh daripada berasa malu dengan parutnya, dengan kasih karunia Tuhan, ini menjadi alat yang membolehkannya membawa harapan kepada orang yang mempunyai kekurangan yang sama. Selama bertahun-tahun, dia mampu mengembangkan pelayanan dalam kalangan orang hilang upaya. Begitu juga, Tuhan boleh menyembuhkan luka Anda. Tidak kira jika Anda ditinggalkan dengan parut, karena Tuhan boleh mengubah parut itu menjadi alat berkat-Nya untuk membawa harapan kepada mereka yang mengalami situasi sama. Kita akan segera melihat hari di mana Tuhan menghapuskan semua parut kita. Adakah Anda tahu Dia akan menghapuskan semuanya kecuali parutnya? Kecuali yang disebabkan oleh paku dan duri? Tanpa rasa malu akan parut itu, Dia akan selamanya membawa bersamanya kesaksian abadi tentang kasih-Nya yang tidak dapat diukur. Kasih yang kita tidak akan dapat memahami sepenuhnya. Sungguh luar biasa kasih karunia Tuhan. Saudara-saudara yang terkasih, firman Tuhan berkata pada kita, parut yang ada pada Yesus itu akan ada bersama dengan Dia. Dia mau menunjukkan bahwa bagaimana besarnya kasih Dia kepada manusia. Semoga kita dapat mengerti akan pengorbanan yang Yesus buat bagi diri kita. Mari kita berdoa. Tuhan di surga, terima kasih atas berkat-Mu, nasihat-Mu, dan terima kasih juga Tuhan atas pengorbanan-Mu buat kami masing-masing. Terima kasih, kami serahkan hidup ini kepada Engkau. Dalam nama Yesus. Amin.